Radio Margarita 90.3 FM de enlace matrimonial e matrimonio de Antonieta. Baja, con la mujer, con la mujer, con la mujer, ¿qué cosa? Un tren.
Vamos sair com a bandolinha, vamos sair com a bandolinha. Segura, felicidade, amor e homem de chão. E daqui para tu posso, para te ficar para a minha bebida. Thank you, thank you. Siamo attraverso Radio Margarita, Radio Margarita, di punta a punta, attraverso di trasmissione qui. Cosa acaba? Radio Margarita, io, lascia!